Nan dam cio hna maw? Pathian zaangfahnak thawng zan zamuinak sung tuzing kice dawh dam tein kan phan e. USA lei ah cun June thla ni 20 zinglei si. Kawlram lei ah June thla ni 20 zan a si lai e. Tuzing cu thawngpang a biapi mi tete pahnih khat te ka van hmuh caah khan, zinglei ah thawngpang chimnak video tawite khan, ka van tuah ta lai. Le pakhatnak bik thawngpang cu tawinak te van chim ko ning law. Mipi ralkap nih kum 3 chung an rak lak i, an control mi, Khampat khuapi cu tu kha ralhrang nih an lak khawh ṭhan cang timi kha thawngpang a hung thangmi si le ngaihchia ngaingai si. Hi Khampat khuapi hi kan theih bantukin NUG tang i, mipi ralkap hna nih khan maw, ka palh lo ahcun 2023 November thla a khan si ko rua dah ka ti, mah a khan an rak lakmi si le kum 3 chung bak hi mipi ralkap nih, mipi ralkap uknak tangah, ummi a si. I kan hnulei i, Min Aung Hlaing India a va tlawn ah khan, India le Kawlram le Thailand ram thum ai pehtlaimi lam, mah lam kong he pehtlai in biaceih khuakhannak, biapi ngai an ngei i, cu lam cu an pehzulh khawhnak hnga ding caah a biapimi cu atu Tamu le Kale karlak lam khi, a thian a hau, an control khawh a hau ti kha, hmasa video zongah khan tlawmpal kha ka rak chim cang. Le amah, Min Aung Hlaing zong nih hihi Kale le Tamu, karlak lampi hi a rauh hlanah kan lak lai, kan thianhlim lai ti kha a rak chimmi si le mah tlawmpal khan biatak tein an vun nam ciammam le atu cu, Khampat khuapi zong cu ralhrang kut ah khan, a phan ṭhan cang. Cun Kale le Tamu, lampi zong cu an control khawh cang ti khawh a si ko ti kha khika lei ummi hna nih khan cun, an chimmi si. Cun Khampat hi, sang li in ṭhen a si rua dah ka ti le mu. Atu tiang hi sang thum kha an lak cang le, a hmet ṭit, a hmet hnih, a hmet tawng, hmet le ti khan ṭhen si i, a hmet ṭit tu hi, an la kho deuh rih lo ti si. Sinain tu kha an nam cu amah le mipi ralkap zong nih cun an si khawh chung cu an hei kah ve ko hna i mah vialte cu, ruahchannak cu a um ngai an kham khawh ding cu zumh a si lo ti kha, khika hmunhma ummi hna nih khan an chim ning cu si. Atu tiang kha, a hmet le, a hmet tong, a hmet hnit kha an lak cang tinak si mu tu video ka van chim tiang ah hin. Le cu zong cu a hmet ṭit zong cu an lak khawh ṭhan ko lai ti kha a zumh cu um ko. Cucaah cun hi Khampat, mipi ralkap nih thazaang hriamnam tangka tampi dih in rak lakmi mipi ralkap kut ah, oh, sorry, ralhrang kut ah van phan ṭhan i khatlei ah cun, thawngpang chia ngai pakhat te a si. Le Khampat khuami hna zong cu Kale lei ah zamna, asiloah, khi India lei ah, Mizoram lei ah a zamna hmun kip ka kip ah na ṭhek le tu ralhrang nih an van lak tlawmpal hin cun kha an kir ṭhan uh ti kha, phunphun khan cun an lem ṭheu te hna lai i, zeidak lo te hnga, Khampat lei dirhmun, ṭha lo ngaingai timi te kha, tawifiang te khan pakhatnak te ah khan te van in hrawmh hna ka duhmi si. A pahnihnak ah zei bantuk thawngpang dah um hoi kan ti si ahcun Kanpalet peng khua cheukhat ah kahdohnak a um lonak hmun ah te, ralhrang atu hi bom he an thlak cuahmah i, jet fighter pali in, bom kha an thlak le khua cheukhat ah khan, minung a hliam tuarmi inn le lo a rawkmi le a thimi hna zong khan um ti kha, Zalen, media nih khan a van ṭialmi kha hmuh khawh a si. Zei bantuk khua ah dah an thlak, zeitluk tiang dah, inn a rawkmi si, zeitluk tiang dah a thimi an si, zeitluk tiang dah hliam a tuarmi an si ti kha fiang tein theih a si lo. Atu hi Kanpalet peng hi biatak tein, ralhrang a cunglei a nam thluahmah, a cunglei a van nam, atu hi tanglei ah a luhhnawh an timhmi kha a si lo mu. Atu biatak tein Kanpalet peng hi an nam cuahmah lio si ti kha hi thawngpang kan zoh tikah theih khawh a si. Cu lawng si loin hika ah Cinduai, vei nih CB pawl an rak lakmi Cinduai khua zong kha tu hi va bom a thlak ṭhan. Cucu, Kawlram lei te June thla ni 20 nihin ah khan zanlei suimilam 5 hrawnghrang ah khan, bom a thlak ṭhan i Cinduai khua khan te inn le lo rawkmi zong um. Cu minung 11 kha hliam an tuar. Cu minung paruk khuami mu, khuami paruk an thi ti kha, Hika zawn a zalen nih a van ṭialmi ning khan hmuh khawh si. Le kan dirhmun hi, cucu si i Falam lei a rak kaimi pawl kha, mipi ralkap nih thla 5 thla 6 chung an kham i, an kham khawh ti lo hnuah an len. Atu Kanpalet lei, Mindat lei zong cu, mipi ralkap nih a si khawh chungin an kham kho bu, an kham ko bu ah khan, mipi nih zeitluk tiang dah kan dirkamh khawh hna, zeitluk tiang dah, an hnulei in hriamnam le an herhmi thilri kan pek khawh hna timi kha a biapi i, cu lo ah khan cun atu kan ngeih ciami hriamnam, kan ngeih ciami thazaang khan cun, thla 1 thla 2 hlei hi kan awk hnga maw, aw, Falam lei bantuk hna hi, kan cang ṭhan ko hnga lo maw ti zong cu ruah ding a um ngaingai. Le amah ralhrang lei cu thazaang an a chap kho, hriamnam an a chap kho, cunglei an hman kho, hriamngan an hman khawh tikah, zei kan ti la khi operation pakhat an tuah cangmi kha fawi tein, hnukir tak khi, nih caah khan cun mu, si kho lo. Fawinak cun an thih dih dah ti lo ah khan cun. Kan mipi ralkap cu zenkuan kan i daih lo, zenkuan a dih hei ti bantuk kha, kahdohnak ah kan ton pengmi si. Cu zenkuan um lo ahcun, hriamnam um lo ahcun, meithal he a rami kha kham awk an ṭha lo. Cucaah cun operation pakhat a si, um tikah hin a biapi taktakmi cu an herhmi zenkuan thilri dangdang kha an hnulei zeitluk tiang dah kan dirkamh, kan support khawh hnga timi kha a biapi ngaingai. Atu zong Kanpalet Mindat te hna zong biatak tein ralhrang a ṭhuat i, ral hmai ah a dohmi nih an doh ko nain a hnulei in dirkamhtu kan ṭhawn lo, dirkamhtu an ṭhawn lo si ah khan cun sau a nguh lo kho men mu. Cu dirhmun cu si le, kan Chinram dirhmun te hi ruah ahcun a lungfak ngaimi, dirhmun te cu a si. Le mahte kha Laitlang lei, kong he pehtlai in, tawifian tein mahte kha van chim, van hrawm ta hna ka duhmi a si. Cun US lei thawngpang ah hin a biapi ngaingaimi thawngpang pakhat te, kan van hrawm ta hna lai. Mah cucu, California State i San Diego ah thil a cangmi kha a si. Cu zei thil dah a cang kan ti si ahcun sushi company, pali panga pi kha tazacuai an tong. Cu kong cu tutan ah hin, tawifiannak tein kan van hrawm chih duhmi hna si. Hihi zei ruang thla biapi kan ti si ahcun, US ah hin Laimi hi sushi a ṭuanmi tampi kan um ti. Kanmah nih franchisee in kan ṭuan, franchisee in a ṭuanmi zong kan um i, cun mah tein sushi company a tuahmi zong kan um i, cun mi sinah, thlakhat ah cuzat hei ti bantukin, rian a ṭuanmi zong kha kan um hna. Atu i USA Laimi mirum kan timi ar in, ngan pipi ngeimi hna, business dangdang a ngeimi hna, hei ti bantuk mirum kan timi hna tam deuh hi cu an thawknak hi sushi si ti cun, kan palh lem lai lo. Cucaah cun, a zuat i a rami Laimi tampi hi sushi in hin kan sersiam i sushi in kan cawm ti kha cu, el awk ṭha lomi, pakhat a si te. Cucaah sushi kong le Laimi hi cu ṭhen awk kan ṭha lo US ahcun. Le atu hi San Diego ah zei thil dah a cang kan ti si ahcun San Diego County mu Office of Labor, Standard and Enforcement timi nih hin sushi company pawl kha taza an cuai hna. Cu taza an cuaimi sushi company pawl cu hika van zoh usih law, ACE Sushi Franchise Corporation, Asiana Management Group timi le Advanced Fresh Concept Franchisee Corporation te, Fujisan Franchising le Fuji Food Production pakhat, pahnih, pathum, pali, panga. Mah sushi company panga hi atu hi San Diego County Office of Labor Standard and Enforcement nih khan taza an cuaimi hna cu a si. Le hi company hi van zoh uh law, hi chungah hin Laimi tampi, franchisee in kan ṭuan. Cun, vai ah pumpak zong in te employee sawh bantuk zong in kan ṭuan. Le atu i taza an cuaimi hi, franchisee kong he taza an cuaimi si. A ruang cu franchisee timi cu, kan theih bantukin, sushi ṭuan khawhnak nawl, sushi kha kanmah ta owner kan si lo nain kanmah tein sushi nga, mah sushi business kha kanmah tein, manage khawhnak nawl, kanmah tein run khawhnak nawl, kan ngei. owner kan si maw? A si lo, asinain mah franchise in kan lakmi sushi store kha kanmah duhning tein, vei khawhnak te, khi manage khawhnak, ṭuan tlangtlak khawhnak kha, tawlrel khawhnak nawl kha kan ngei. Asinain atu i San Diego, lei tazacuai a tongmi hna i company hi, atu ka van langhtermi panga pawl i a tang i franchise i ṭuanmi hna nih khan, dik lo ning khan thil kha a cangmi tampi um ti si. Cu dik lo ning thil a cangmi ahcun, thil man te hna zong ai tel lai. Cun rianṭuan, khi, uniform kong hei ti bantuk, cun dinh caan, awp caan hei ti bantuk mu, a phunphun kha ai tel i, kha vialte kha franchise in a ṭuanmi hna nih khan, an zoh lengmang tikah, "Oh, hi bantuk hi cu, USA a si kho lomi si mu. Chungkhar caah, sibawi te sin va kalnak caan le, chungkhar nomhnak caan, zong um lo, atu bantuk rumro rianṭuan hi cu, a si kho lo." Mah cun, veite hna, insurance hei ti bantuk te hna, cun, 401(k) hei ti bantuk te hna, cu rianṭuantu pawl benefit company pakhat nih a rianṭuantu pawl ca i, zei kan ti, a tuah dingmi thil kha, a tuah lomi kha tampi a um. I hi fiang tein theih a duhmi nih cun atu i, hmanthlak ka van langhtermi hi mu, ṭha te va rel uh law mah khan, Mirang holh a theimi nih cun, nan a fiang ko lai. Hika han a dihlak han van chim kha a sau lai ka ti caah a si. Mah pawl kha a si caah khan atu hi, June thla ni 18 ah khan atu i, San Diego County Office of Labor Standards and Enforcement nih khan, vei San Diego i Superior Court ah, Supreme Court si lo mu, vei i San Diego i Superior Court ah khan atu tazacuainak kha an chiahmi si. Cu amah zong nih khan, vei kha, press conference khan tuah video zong kha a um na, video kha ka van la lem ti lo a si. Cucaah cu tu hi company panga pawl caah cun, khi tuah dingmi kha thil tampi um. Le anmah zong nih zeitindah an fight back ve lai? Mu fight back cu an fight back ve ṭheo lai i. Le hi thawngpang a share-tu pakhat nih a van share i caption nih a ṭialmi ahcun kha, ṭha tein ruat uh, nannih cathiam lo, mifim lo pawl hna nih taza nan kan cuai zongah, zeihmanh nan hlawhtling hlei lai lo, nan kan tei hlei lai lo, nan sung ṭhiamṭhiam lai tiah a kan timi company boss pawl ṭha tein rak ruat tuah uh. Ti kha zeidah nan ton lai, zeidah a cang lai ti kha ahohmanh nih kan chim kho lo timi kha caption a ṭialmi te kha. Ka chim duhmi cu thil a dik lo ning in an tuahmi le, nam neh deuh in, thil a rian an ṭuanmi tampi um zongah khan, rianṭuantu pawl nih franchisee nih maw, asiloah, employee sawh nih maw, an kan ti ngam lai lo, taza an kan cuai ngam lai lo. Ai ti bantuk khan ruahnak le tuaktannak kha tampi a rak um. Asinain atu cu hi tazacuai an van tong taktak i zei dirhmun dah an phak te lai. USA cun, phung ning lo in thil kan tuah lo kha a biapi i phung ning tein kan tuahmi pohpoh ahcun kanmah nih kan fight ngam hi a biapi takmi si. Na fight ngam poh ahcun bawmtu tampi an um. Tahchunhnak ah, lawyer lei zong khi mu, tangka tampi dih in lawyer na hlan khawh lo zongah free in mi lawyer a ṭuanpiakmi, minung tampi an um. Cun, culawng si loin, zei kan ti la, kha bantuk lei thil dik a chuah khawhnak hnga ding caah nam nehmi hna dik lo ningcang loin tuahmi hna ca i, a bawmtu NGO zong tampi an um ti. Cucaah cun, keimah nih phunglam lei ka thiam lo, keimah chawva lei ka ngei lo, keimah nih zeihmanh ka tuah kho lo, cucaah, keimah lehlam ka fak chinmi lai timi ruahnak he atu tiang hi US ummi Laimi ah hin, kan ngei rih. Mi hi a poi taktakmi si i, thil dik lo kan tonmi hi kan fight ngam tawn lo. Kan fight ngam tawn lo. Cucaah cun a donghnak ah cun kanmah kha kan fak lengmang kha. Mirang cun si lo, zei khi a homeless zong nih khin dik lo an tonmi cu an fightmi tampi. Khi an fightmi ah khin thil sining an van theih tikah minung tampi nih an bawmh hna, an ṭanpi hna i a donghnak ah cun teinak an hmuh. Amah belte cu dik lo ningcang lo in thil tuah cu US ah cun ṭihnung bak cu si ko. Le a ka chim duhmi cu kanmah kha kan dik i kanmah kha, ningcang tein rian kan ṭuan paoh ahcun bawmtu, dirkamhtu an tampi zu a ta cun mu. Le hi tazacuainak zong hi zeitindah a chuah kan ti si ahcun, franchisee in a ṭuanmi pakhat nih Employee Rights Center timi kha phone a chawnh ti si. Phone a kan chawnh e ti. Hi press conference zongah khan hika Employee Rights Center i director a simi Alor Calderon timi pa nih khan mu, press conference zong khan bia kha zeimawzat kha a chim mi kha hmuh khawh a si. Le hi tazacuainak kha zeitindah ai thawk kan ti si ahcun hi company panga chung i franchisee in a ṭuanmi pakhat nih khan, a tonmi kha thil a dik lo a si lo timi kha fiang tein a hmuh a hngalh tikah khan Employee Rights Center kha phone a chawnh hna i thil sining kha a kan chimh ti. Hi an director pa Alor Calderon nih a chimmi cu rianṭuantu mi ralṭha midik pakhat nih phone a kan chawnh a ti. Cucu, a biapi taktakmi si. Thil kan tonmi dik lo hi cu a dik lo, phungning si lo, hi cu ningcang a si lo, tiah kan theihmi kha ṭha tein kan chim ngam le kan chuah ngam hi a dik taktak. Cu lo ah khan cun zeitik hmanh ah thil dik nih thil dik lo kha tei lo. Zeitik hmanh ah kan tonmi le kan tuarmi kha, ai remh kho lai lo. Cucaah hi sushi company tampi an um i hi ka chungah hin company cheukhat an ṭha tuk ko dik te an ṭuan si. Company cheukhat cu dik lo ningcang lo le franchisee in a ṭuanmi hna le employee pawl mu nehsawh namnai in le ningcang lo in, a timi an tam tuk cu. Cucaah cun hika zongah hin minung pakhat, mi ralṭha le midik minung pakhat te ruangah hi tazacuainak kha a chuakmi a si. Cu pakhat nih cun Employee Rights Center kha a chawnh hna i thil sining a chimh hna tikah, cu nih cun an hlathlai, an hlathlai, a donghnak ah cun ka te khan a van um, van um, a donghnak ah cun company panga tazacuai tiang a chuah khawhnak a si. Le mah kha kha franchisee in a ṭuanmi hna nih taza an cuai maw? Cuai hlah. Mi zei nih dah an cuai? San Diego County Labor Standards and Enforcement nih taza an cuaimi hna si. Rianṭuantu hna mu, county i rianṭuantu hna a loh tam a, zei kan ti la, ing a, ṭhan ah kan ti la maw Kawl holh cun. Mah zung nih khan taza an cuai ko hna cang. A ruang cu Employee Rights Center in kha zung ah khan bia a va phan. An van hlathlai ti, an van hlathlai ti khan, hi cu dik lo ningcang lo, company pawl nih an franchisee le employee pawl hi an tuah ṭung hna an ti tikah anmah nih khan taza an cuai cang ko hna. Le hi zei tiang dah a phak ta, atu cu taza cuainak kha an van thawk ka lawng si lo mu, a kum zong a rau kho, kum hnih kum thum zong a rau kho i, asinain hi ruangah hin, company nih rian an ṭuan ning a dik lomi pawl kha tampi cu an remh lai. An remh lai ti kha hmuh awk kha, kan hnulei ah khan Yami Sushi kong kha kan rak chim cu mu. Minung tampi nih, "Kan company hi cutin khatin an kan ti le a dik lo tuk cu," tiah, he, tiah, thawngpang an rak kan pek i, bei ah video ka rak chim, video ka rak tuah mu. Cu lio ah cun Yami company lei nih, email an rak ka kuat i, email an rak ka kuatmi an ka timi cu, Yami Sushi company kong na chimmi kan rak hmuh. Hi na chimmi pawl hi kan company limhang na zorter, min na chiatter. Cucaah cun na video kha na delete a hau, na delete lo ahcun, legal fight kan tuah lai, ti si taza kan cuai lai, ti kha si. Email an rak ka kuat cu. Email an rak ka kuat i ka rak lehmi hna si ahcun, zarh hnih caan ka pe ta ulaw, cun hnuah thawng kan thanh ṭhan hna lai ka ti le, zarh hnih kha thawngpang a rak ka pemi pawl kha, an dihlak cun ka pehtlai kho ti hna lo nain pali panga ka pehtlaih hna i ṭha tein ka hal kha. Thawngpang nan rak ka pek ruang ka chimmi video ruang atu hi, Yami Sushi Company nih caan ka kuat cang i, cucaah cun hihi nan tonmi hi thil dik bak a si ko ahcun nan fight ngam lai maw? Taza cuainak tiang chuak si lo mu, hihi nan fight ngam lai maw? Biatak tein nan dir ngam lai maw? Nan dir ngam ding si ahcun video hi ka delete lai lo i, cun a herh si le kan fight lai. Cucu biatak mahmah belte kan lung ai rual hau i kan ral a ṭhat hau. ka rak ti. A ngaingai cu mah kha mah tiang van chuah tak ah khan thawngpang a rak ka pemi pawl nih kha an ngamh ti lo. Cucaah ka video kha ka rak delete ṭhan. Kei chim duhmi cu kha franchise in ṭuanmi kan si ah, employees in a ṭuanmi kan si ah, ram ṭha democracy ram ahcun rianṭuantu hna covo, franchise i ṭuanmi pawl covo um viar mu. Kan covo hi zei bantuk dah a si? Kei hi employee sisawh ka si i, rian ngeitu nih a duh ning le a ka ti ning paoh in rian ka ṭuan awk si timi hi, Lailei ruahnak kha cu si. A ṭha zuat ahcun ngah lo. Employee zong nih zeitiang dah right kan ngeih? Rian ngeitu nih rian ṭuantu hi zeitiang dah fialnak nawl le zeitiang dah control khawhnak nawl ngei? Phung le lam a um viar. Cucaah cun kan tonmi thil dik lo, phunglam ning, phunglam, a si lomi pawl mu, dik lo kan tonmi pawl hi atu bantuk Employee Right Center hei ti bantuk maw, asilo community upa hna maw, asiloah, khi kan theih, kan hngalhmi dangdang hna sin ṭha te media sin zong ṭha tein chim i, Kha tak khan, kan tonmi a dik lomi kha kan fight khawh lai. Kanmah theng nih kan si lo, kanmah aiawh in a fight tu an chuak ko lai. Atu zong hi franchise a ṭuanmi pawl nih an fight lo cu thil sining tu kha an chim i cu hnuah cun, cozah zung lei nih taza an cuaimi si. Hihi cawnnak i lak ding si tiah ka ruah ngaimi pakhat si. Le mah kha kha, franchise in ṭuanmi ka miphun hawi hna, Zei bantuk dah nang na ton mu? Na tonmi hi ṭha te a ni thla, a caan, a thil sining ṭha tein record hi i tuah peng, i chiah peng. Hmailei ah na herh kho te mi si. Le US ahcun ralṭhat tuk zong ṭha lo, ralchiat tuk zong ṭha lo. A biapi mi cu dik tein rianṭuan, mu dik tein rianṭuan a pahnihnak ah a biapimi cu zei paoh hi evidence kha si. Tette. Cucaah, dik lo ningcang lo in ca na kuatmi maw, rian an a fialmi maw, si tangka an a cikmi maw, a phunphun kha mu. Mah hi ṭha tein record na ngeih khawh, nai chinchiah khawh, Hmanthlak kan video in maw, asiloah, a phunphun in maw, nai chiah khawh si, mah evidence kha hmailei ah teinak. Cucaah a biapi bik dik tein rianṭuan a pahnihnak ah evidence ṭha tein ngeih. Maw cucu si. Le cucaah cu atu hi sushi company panga kan van chimmi pawl kha cu atu hi, buai ngai dawh kha an si le kha bantuk te khan kan tonmi thil hi a dik lomi si ahcun ralṭha tein kan fight ngam ding kha a biapi ngaingai timi kha tuten cu, kan van hrawm khawhmi hna sisehla nan dihlak cung ka lawm.